Hai Beb, apa kabarnya? Welcome to my YouTube channel. Enjoy! Hai Beb, apa kabarnya? Kembali lagi dengan Tante Ona di Romania. Jadi sekarang Tante Ona ada di kebun. Kita mendadak ya, jadi kalau hari Minggu biasanya kita nggak ke kebun. Tapi karena cuaca hari ini mengejutkan, jadi kita cek kondisi cuaca. Ternyata hari ini malamnya itu -1. Nah kalau -1 dalam 10 menit aja itu buah-buahan ataupun tanaman itu menjadi beku, jadi kita harus selamatkan ke kebun. Dan makanya hari ini Tante Ona langsung ke kebun, dan kita lihat apa yang akan Tante Ona selamatkan hari ini. Oke, let's go. Oke, jadi kita akan hari ini kita akan selamatkan yang ini pisang, daun pisang, karena daun pisang itu mahal ya. Jadi ini kita akan potong-potong dulu kayak gini. Nih, jadi ini kita potong, nanti selanjutnya baru dibelah-belah sini ya. Kayak gini. Ini Beb. Pisau Bebek nih. We have two trees, pohon pisang. Kita punya 2 pohon ya. Nah, jadi ini pohon pisangnya ini kita akan semua kita ambil. Supaya kalau enggak nanti rugi ya. Kita udah tanam, kemudian nanti dia beku dalam 10 menit udah habis langsung. Ini nanti kita daunnya kita lepas, potong. Oke. Nah ini jadi kita udah panen daun pisangnya sebanyak ini ya, lumayan ya. Nah setelah itu proses selanjutnya nanti kita akan potong ini, daunnya aja yang kita ambil ya. Jadi yang tengahnya kita akan buang. Nah sambil Tante Ona melanjutkan ini, Tante Ona mau liatin Bebek kondisi di kebun nih. Lihat nih Beb, sangat berangin banget dan ini bener-bener dingin. Sekarang ini udah 10 derajat nih. Kita lihat ya, ini sebelum minus kondisi kayak gini. Nih 10 derajat udah bener-bener dingin, tangan jadi cepet dingin banget ya. Tuh. Nih kondisi gini Beb kebun. Nih. Musim gugur tuh bener-bener membagongkan ya. Bener-bener kondisi membingungkan banget karena ini tiba-tiba itu panas, mendung, hujan nih. Wah ini udah merah semua loh ini. Wah apelnya merah loh. Apelnya udah pada merah. Wow. Nih Beb, ya ampun nih apelnya merah-merah semua nih. Tuh. Wow. Nah. Nih jadi kondisi kayak gini. Dan ini si daun ini warnanya udah cantik banget nih. Udah berubah nih. Tuh Beb. Karena kalau musim gugur itu emang yang cantik tuh kalau pada saat pergantian daun ya. Gantian warna di daun nih. Ini ntar juga kita akan simpen semua. Nih. Ini juga warnanya udah mulai berubah ya Beb. Tuh. Nah ini jadi ya kalau misalnya yang kita ambil kan daunnya aja. Yang tengahnya kita nggak pakai ya Beb. Nanti kita akan pakai ini untuk buat jadi tanaman. Jadi kita buat ngelipet makanan ya. Jadi misalnya nasi bakar ayam suwir atau apa gitu loh Beb. Jadi enak kan. Nih. Tuh. Look at this. The process. Tuh. Ini like this ya Beb. Ntar kita rapin lagi. Nah ini kayak gini. Jadi angker Robert tuh nggak tahu, dia tuh memang karena belum pernah di sini kan. Daun pisang kan jarang ya. Tuh nanti kita susun. Ini kita susun nanti. Merah.
Ntar kita masukin sini, ntar kita lipat dengan rapi ya kan. Nah prosesnya setelah ini nanti kita, sebelum kita simpan di freezer, kita akan lap dulu ya. Oke, kita lanjut berikutnya. Ini hasil panen daun pisang yang Tante Yona udah potong dan lipat kayak gini. Untuk selanjutnya kita akan bersihkan si daunnya, kemudian nanti akan dimasukkan ke dalam freezer supaya lebih awet. Nih Beb, lumayan banget ya, ini lumayan loh, berapa lembar ini. Sebabnya kalau beli lumayan mahal di sini. Dan untuk selanjutnya yang akan kita selamatkan sebelum membeku adalah, nah ini Angker Robert sambil nyemilin anggur ya Mipi, sweet. What kind Otelo? Wah tuh Angker Robert tuh, wah enak banget nih. Nah, we will also take ya, Otelo I think already have ya, we can harvest ya. Yuk, and then we going to take kangkung ya Pi. Nih, and then kita ke kangkung ya. Ini kangkung kita juga harus selamatkan. Aduh tuh lihat nih Beb. Nih, lihat nih. Tiba-tiba udah kayak dia Pi already like sleeping like that ya. Because cool. Nah jadi bisa dibayangin kalau -1. Aduh tunggu. Kita lihat dari sini ya. Jadi bisa dilihat nih Beb. Ini cuacanya tiba-tiba turun jadi 10 derajat aja udah langsung kayak gini kan. Nah bisa bayangin kalau -1. Jadi bener-bener dalam 10 menit mereka udah langsung kayak membeku gitu. Istilahnya jadi kayak rusak. Makanya kita harus panen nih hari ini. Ini Tante Yona sebenarnya habis dari jalan pergi, jadi belum pulang. Ini langsung ke sini, ke kebun. Karena takut nanti hujan. Oke. Ntar kita penuhin ini semua. This and we need to take this also be watermelon. Ini watermelon ya. Ini Beb ini juga akan kita ambil ya. Nih. Tuh. Ini watermelon. Oke, ini juga kita harus selamatkan. Taruh di sini nanti kita bawa pulang. Sambil Tante Yona lanjut ini, oke? Oke, I will continue this. Ini juga Angker Robert nyari ini cabai, kita juga harus ambil ya. Ini cabai kalau enggak nanti beku. Nah ini adalah kangkung yang Tante Yona ambil segini. Nah ini cabai, tomat juga kita udah ambil, paprika. Nih lumayan kan? Jadi harus diselamatkan. Tuh over there Pi, yang orange Pi, yellow. Over there yellow. Nih, tuh ini yang hijau. Oh ini nih, tuh yellow tuh Pi, in your shoes tuh, tuh, shoes tuh, hahaha. Nah, tuh kita ambil cabai rawit yuk, di sini. Tuh lihat nih Beb, anginnya, ya ampun tuh. Jadi angin itu bikin tambah dingin ya. Kedengeran kan suara angin? Nih lihat nih, kondisi kebun tuh, tuh berangin. Nih. Ini tiba-tiba kayak gini cuacanya ya kalau musim gugur, dan malam ini bener-bener yang paling drop banget hari ini ya. Jadi kita harus segera ambil, kalau nggak sayang banget. Ini kalau nggak nanti semua beku. Nih lihat nih, wah tuh aduh, nih cabai rawit kan susah nih, dan udah susah sekalinya ada mahal, makanya ini harus diselamatkan nih cabai rawit. Wah tuh Beb, nih tuh banyak ya kan, ini bener-bener nih harus diselamatkan.
Tuh Beb. Tuh. Wah nih. Tuh Beb. Ini harus diambil. Nih udah segini aja. Nih. Di sini juga banyak. Wah, anginnya kenceng banget deh, serius. Wah. Wah, gila, kenceng banget nih anginnya. Denger kan suara angin, ampun deh. Wah, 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 wah. Nilai tuh. Nih, cabenya banyak banget nih. Wow, in here lot of fish. Oh my god, nih a lot of chili nih. Tuh, lihat tuh. Nih, lot chili. Wah. Tuh. Nih, tuh lihat tuh Beb, masih banyak banget. Wah. Ini bisa dilihat nih. Ini kita harus ambil semua, nanti Tantiona akan ambil lagi baskomnya ya. Baskom atau tempat untuk kita panenin ini semua. Nih kita udah panen segini, nih angker robot udah panen segini juga, banyak banget tuh. Oke, kita lanjut lagi. Ya ampun nih Pipi, a lot of nih red nih. Oh, wah, ini kita harus gelas selamatkan. My god tuh. Ini ya dalam hitungan 10 menit. Kalau dia ada di 0 derajat, apalagi Tantiona lihat -1, ini udah langsung beku. Udah langsung nggak bisa dimakan, udah nggak bisa diolah, udah jelek. Jadi ini harus selamatkan sekarang. Tuh lihat tuh banyak banget loh. Wah, wow, wow. Tuh. Wah ini cabai rawit nih, cabai rawit nanti Ona harus ambil lagi nih. Wah masih banyak nih cabai rawit nih. Tuh. Wah. Wah banyak. Wah, ini warna segini yang setengah-setengah merah udah tancap aja kita ambil lah Beb. Karena kalau enggak nanti beku malah nggak bisa kepake. Nih yang kayak gini oke lah, tancap deh. Tuh, ini juga tuh. Nih Beb. Jadi malam ini adalah bener-bener yang terdingin -1. Besok naik lagi di 3 derajat. Jadi bener-bener nggak menentu. Tuh bisa dilihat tuh, anginnya kenceng banget nih, super kenceng. Nih kita udah segini ya, banyak kan. Wow, ini semakin sore angin semakin kenceng dan kita masih terus ngambilin ini cabai ya. Nih kita masih petikin cabai, ada cabai rawit hijau, cabai rawit merah dan cabai keriting. Nah ini juga ada udahan panennya, luar biasa banyak banget nih. Wow. Jadi panen kita adalah selain cabai ya, ini sekitar 5 kilo cabai hijau, cabai rawit hijau, cabai rawit merah, juga cabai keriting. Juga Tantiona panen ini si daun pisang. Ini daun pisang mahal banget ya kalau di Eropa. Hitungannya dia itu sekitar berapa per graman di sini dihitungnya. Kemudian harga juga cukup mahal, dan juga kangkung. Ini kangkung ya Beb. Kemudian ada juga ini cabai paprika, ini tomat, ini paprika, dan semangka. Ini kita harus buru-buru. Hari ini kita panen, sebabnya nanti malam itu adalah -1. Jadi kalau -1 dalam 10 menit mereka akan jadi beku dan akhirnya nggak bagus kualitasnya. Jadi kita buru-buru Tantiona, walaupun hari ini berangin, langsung cus dipanen semua. Makan ini ikan nih sebelum nanti menjadi beku ya. Tuh.
Bye-bye ikan. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, TikTok, Facebook, and Instagram. Love you all. Bye-bye.